Añí ar duiyan ekkán hotá hoitó mone hoór báiyain, maf gorí diban. Ekkán óilde midiya. Añárar e gurúfor mazé bosór anik age ekkán fáisala óiye, uggúa maincólla bóli, zibálla uottú añárar Maulana Faizul Hok sáfe hoiyé, añárar ehón bortoman gurúf edmin, gurúfor murubbi, gurúf saladde, íba ehón añárar bari bari aiyé de, er bútore ehón daitto zimmadari íbar átot. Toi hísafe onora dekór, añára to hom matir, age beci matitam, rait 2ta baziyó gurúf loi boi táka foitto, te zimmadari diyé, gurúf mokor ki soler no soler, ín saá forer. Te ehón zimmadar tañre añára beggúne mocuwara gorí di, íba salar. Íba nize hoi diyé hotá yián. Midiyar hotá. Midiya hoóde hare, hóbor hoóde hare, hín añára zodi tomiz gorí no faillé, nuaron sa. Añára uggúa midiya sombonde pabondi lagai dilam. E manúiccúar mani kilip báttun, e manúiccúar mani nosre cáttun gurúf no óile bála óibo. Toi yá barbar, barbar e manúiccúa hín are ana zar, dehá zar, añí ekká ripit gorí hoi diriya, meherbani gorí no óile bála óibo. Kiyólla íba mani soyang sompunno manúic no, íba kamel manúic no de híyan añára buzí, íbar loi no matiyar. Kiyólla íbar hórkotor zoriya añára yó bodnam ór, añára elakar manúic hísafe añára yó íballa bóli bout beizzoti óiyi, bout mamela óiye, añí hín ar age onora zanai dilam. Te tolla íbar zehón mani kamel zehón íbar manúic no de, íbar demagi towazun nai de yián zehón añára buzí faijjí, íbar loi ar no mati. Kiyá matilé basi no fare, ze mate tare mani kúi, tui hoilé kúi baze uwa, tui hoilé kúi baze, íbar no mati. Toi híndilla hodún nacasta hodún midiya, zinore hono dóronor hóbor buli hoó no za. Hodún maincór tan, tocni, gali, guluc, mani ene fiyarañña hotá, tesarañña hotá, nas, mani natto hoiré dóilla, nasi nasi, engori gan gai gai, iín tin hodún mamela gom ladde manúic zodi tákile bazi ókkol, mor bái ókkol, añár beca beci piyare dustó ókkol, onora híndilla uggúa gurúf banai. Híndilla uggúa gurúf banai, hínor modde nas, gan, híndilla goré de jinis, hín tina, híndilla hóbor, mani natto hoiré dóilla jinis asé, hín. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. 11 March 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónora muúntu ekkán kilip fúinno dóibo baitta mikká. Manúic fáiye hoódde, mane ki, íba uggúa natto fua. Natto fua honnúa natto fua de, Nur Fattarkillar natto fua en hoódde. Ítarattú uggúa Nobi sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé manúic accíl de híin loi uggúa gurúf baindil. Asé uggúa ickóla gurúf en hoó. Ítarar zobanat bandi bandi lota soli soli aiyér dua. Te ehón háinda asé, haré eçe foijjé en hoiló. Toi manúic kissú maincé añár bidiyó de asé, héndilla pak gurúfor mazé loi zai diyé. Toi ei nafaikka iye de asé, hotá iín añáre hoódde. Natto fua en hoódde. Íba bicí uggúa cásta maincór fua. Oinno elakar manúic óile añára honó engorí hoi no fari. Te zettór mazé añár elakar manúic, Fattarkilla elakar manúic, tar hóbor de asé, tar gira gira siniwa. Te gira gira zettór zanir, hétolla buli óre talla kiccú hoi farir. Oinno elakar manúic óile no sinile to sinile hedún kengori hoiba, hé eniriya. Toi hétolla oinno elakar manúic óile ekka dure dure gori gori hoó faille yó, e Lul Aminnar gin ekka beci dica gori hoi fari. Íte zane yó, tattú óite fare ibát mazé íte mori yó zaibi. Kiyá? Manúicor zettór boc fori zagói, honókkan zok faile, dok faile mottor honó mikkátte ekkán aiyóre hotá ekkán engori foille gái, ki goré? Hotá yíane, mani, diabetes, sukkuri, ene gori zeto dóilla biyaram asé, eriya kolesterol, molesterol, ín beggín, BP beggín hái ói zagói. Hái ói zagói de íbar mazé more manúic. Kiyá honó mikkátte dok faile. Te hoitó saidde ki mui manúic mukammel no. Te mui zettór manúic mukammel no hísafe foolete bout dóilla hoó, tui ekka fúniyóre bordac goribi deri Lul Amin. Keén goribi? Mui manúic mukammel no, tui maincóre tula doódde. Híin, more beizzoti goríbolla maincé, tui uggúa mor elakar manúic, mor hákikotor zanos hísafe tula di faroddé riya. Tor Ambazi, Hattóilla bazi, tarare aññí beizzoti goijjí en hoór. Ambazi hoóde añárar eçe ekkán hotá asé. Toi maijja bazi, kúilla bazi en hoóde. Toi kúilla bazi, maijja bazi in fúrai gilé goi, baade bazi honnúa aiyé, Ambazi, Hattóilla bazi, Zangula bazi, Doilla bazi, Lailla bazi, endilla hodún aiyé. Sasain gura gura ziín asé ín irúa. Ó Luhul Amin, tor sasain Hattóilla bazi edde Ambazi, sai toré gail di buli taré yián gail noó. Yián buzáiyo dilam. Hítararé aññí ze honó uggúa leidaroré gola sibi dóri, en hoiyóre, muúnti tuáñra leidar nofaibá, endila gola sibi dóredde, tuáñra nizam mari táikko dóile, híanollái, Luhul Aññí tó alhamdulillah, ya goijjí, defa goijjí táibo, wake defa goijjí aññí, leidar ókkolor bodnami gorér gail der, aññí defa goijjí de asé. Kintu bodnami no gorí. Te ehón leidar ókkole ziíne koumolla ham gorér, afosor mazé, kempor mazé mamela ziín ór, híin ekkán genda, íba uggúa part. Part íbar mazé añára bodnami zobana óite óite ar honó zaga nái, ar zaga nái bodnami óite óite ar zaga nái. Allahu alam, añárar uore ki obosta aiyér, ki azab aiyér, yián tará hoi no fari. Te yar baade leidar ókkolore añára beizzot gorír, hér bútore aññí ottú ehón ze midiyar hotá hoiyí, e manúic íbaye fottíggua leidarore no sárer, hona nam no dórir, honó leidarore íbaye no sáre. Añára tarforeyó manúic íbar jinisore nocor gorír, yián ebbar añárar uore azab ói aibó, bolke yiánor zoriya manúic íbar boro dóronor beizzot óibo. Karon aññí yó dekí kissú mamela óiye, óito giyé, Allah ekkene basaiyé. Toi etolla samottú añára leidar ókkolor bodnami añára no gorí. Kiyólla añárar ham goríya kiyó no táibo, añáralla matuiya kiyó no táibo. Ó bazi ókkol, e koumor ham goillé e beizzoti, e Amin sáb, tuñí de asé tulá dódduwa maincóre. Mane ki, tuáñr hotá dóri no, tuñí uggúa policy bas hísabe, tuñí uggúa rep goijjó de, uggúa part ore rep goijjó de manúic hísabe, tuáñttú kissú policy asé hísabe, tuñí engori mor nam no dóri ore hoódde eriya. Toi hoddin age añáre tor, de asé Hattóilla bazi tará, Ambazi tará, manúic hodún di feçáil, hítara kessú goijjíl buli hoór, Allaye basaiyé eno hoór. Tui enken hotá zanos, ó Luhul Amin. Tor bafor zoriya añárar Fattirkilla elakar mazé kiccú faida óiye de endilla honó asé né? Tor zoriya kiccú faida óiye de endilla honó asé né? Eé? Tor Ambazi, Hattóilla bazi, Zangula bazi, Kúilla bazi, iínoré tulá kiyólla doódde? Tulá doódde motolob, mani manúic híine aiyóre añáre agat gorúk, añáre nuksan gorúk, en hoitó soódde né? Endilla báfoódde né? Tará hoói fare, tará moré dhaki loi giyé de yíanor mazé tarár ki hálot. Yar baade no, e decór mazé ezzonoré ezzone ador goríyoré sole de. E dec yíanor mazé ezzonoré ezzone ador goríyoré sole de. Añáre ador goríyoré uçá dhaki niil de. Mani oinno manúic hodún Mokkattú Modinattú ziín aiccíl, híine añár duanor mazé añáre hámla goríbolla zadde híntú añár ziran zibá asé, hítararé yíanttú sai raikké. Ítararé eçé górot buwá goráiye eri moré dhaki ainníl goi de. Duanot óile maincé dekíbo, górot óile maincé nodekíbo. Ót faiyér né, tor Hattóilla bazi tarár hálot. Allaye nogoillé Luhul Amin na, bondaye kiyé kiccú gorí faribó de héndilla nái. Bondaye kiyé kiccú gorí faribó de héndilla zodi táito, nobir zobana loi tui báfi sa tui. Yusuf alaihissalamoré Allaye ki goijjé? Mari faijjé né bondaye? Kiccú gorí no fare. Ibrahim Kholil kiccú gorí faijjé né bondaye? No fare. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiccú gorí faijjé né bonda ókkole lorai? Ehe, no fare. Tó Allaye no goillé, tor Hattóilla bazi, tor Ambazi, tor Kúilla bazi, sais BP hái no goris, hotá hoóidde hínor mazé. Kiyá? Tor hákikotor mazé tui uggúa RSO part ore rep goijjó de uggúa manúic. Tó aññí ekka fore zaiyum. Etolla tui kissú hotá zanos. Mani tui nam no dóriyoré bafdadaré zulum goittó soós. Éilla mikká mo torgá tui siyasote nuaçor, en hoódduwa. Mani, añsa misa kitab uggúa leikkós. Beggín golot. Maincé híinoré sual goillé yían bar bodoli dos. Iín tor hákikotor hotá kiccú. Tó etolla tor Hattóilla bazi ókkole eçé kiccú goríbar nái. Allaye zodi no goré dóile. Hítara uddá Allar gulam beça. Hítara uddá Allar gulam, hítara añáre nofáiyo ki di faribó, nuksáne ki di faribó? Honíkkiye kessú kiyóre kiyé nufá nuksan dibolla surot nái, Lul Aminna. Tor bafor zoriya, tor zoriya, honó ekkán kessú óiye dé asé né decór mazé? Saá tui. Ar iín ó hoi faribi, Fattirkillar mazé aññí hon hándanor manúic. Sinnós dé óibo tur zorul. Otfa enne aññí uçé mura bútore, gúna bútore táki dé no, cóoror fua beça. Aññí cóorot mazé, añár ma baf añáre cóoror mazé zonom di foida goijjé dé. Añára bicí rosmi maincór fuain, tui sinós. Halot hoddúr, añárar pawar hoddúr. Añára hon maincór manúic dé. Hétallai tui untúyo lorai loon nofor, intú maincóre tulá doódde. Tor hattóilla bazi ókkol, am bazi ókkol, kúilla bazi ókkolóre. Aine? Tui niroc maincór fua dé, tui zettót manúic niroc maincór fua, tor zubanottí ki hoódde, tui nattho fua en hoódde. Allaye toré hedayet gorouk. Ki hoódde? Nattho fua en hoódde. Uggúa tui polosi olaye kuolos. Tui uggúa mani gom gorí zanos de manúic héinla uggúa kuol óra. Aññí uggúa mani kúb ijjotdar maincór bútore. Kiyólla? Gour honódin ijjot ói no fare beça. Gour honódin ijjot ola ói no fare. Gour kiyá hoóidde hoiba na tare? Gour kiyá hoóidde? Tui gour gili de. Ar e somma de badu silaibolla Pakistanottú gour gili de. Aine? Toi itar hotá uitare lagais, itar hotá itare lagais, itar hotá uitare lagais. Ei lagat mazé ki goijjós? Guñça ezzonor ezzonor maramari di fúçai felaiyós. Mazottí tui tíyai roiyós. Endilla tor dóil añc kaçoiya, gas kaçoiya, fúta haçoiya zudi neta bonilé koumor hálot endilla ódiya. Yián tui hoói faijjós né? Tui tor hattóilla bazi ókkolóre, am bazi ókkolóre tulá di, itar zoriya ite honó netare nosárer, en hoódde, honó netare, honó uggúa tor hattóilla bazi tarare, aññí bura alfas, bura alfas point diyóre hotá hoiyí de, endilla honó maar fuare hoói aññí, sábare tén tuli re beça, sábaye tén tuli. Aine, yián tui noó fúnos né honódin? Decót de noó aiccíli. Aine, decótti hóñci gorái diyé, neeliyóre Pakistan dáiyos goi. Toi tui decót no aiccíli, decór hotá fúnibi hontí? No buzós? Sábare tén tulilé, sábaye bóle tén tulé. Tui zanos, anar mazé ikká fotú laitor foórot diyóre tén tulí sais. Tui ek gos tulíle, lait zudi lamba mikká óile, uite sair gos tulíbo sábaye. Hotá buijjós né? Zibá niki uggúa giya asé yá, tar nam ki nam? Moin Conu sáb. Híbaye more burai alfaz estemal goijjé dé, mui yó goijjílum dé. Yó uddá obuzát. Hotá buijjós né? Ar honó tor hattóilla bazi ókkol, am bazi ókkol, kúilla bazi ókkol, ziín asé, mane, iín honó gail no, tuáñra honíkiye fúnile gailor dóilla aibó de, añára eçe uggúa hotár alfaz asé. Maijja bazi, kúilla bazi, gura bazi, híin fúrai gilé goi, hattóilla bazi aiyé dé baade, am bazi, zangula bazi, lesu bazi, iín forottí aiyé dé. Toi híin de asé rosmi hotár mazé hoó dé. Toi tor héndilla hodún am bazi, hattóilla bazi ókkolóre aññí honó netare nosárir, honó uggúa koumor lidaroré nosárir. Tuáñra zudi endilla nizam mari táile koumor lidar ókkol ar muúnti ham nogoríbou. Bekkún nizam mari giyói. Ezzon manúic asé dé Abdur Rocid sáb hoó dé íba. Eggúa manúic asé dé bana. Híbaré yó ite dóriyoré sulasuli gorédde. Tuáñra enke nizam mari táikko, en hoóiyoré tulá doódde maincóre, maincé añáre, aró maincóre ki hoó tui? Hoó de honó uggúa boro dóronor beizzoti óibo, ite beizzot beça Allaye nogoillé. Tui hoón, ó Ruhul Amin, tui honnúa? Allaye zudi more beizzoti no goré dé óile alhamdulillah, alhamdulillah, Allaye rahámot gorók. Añár nizoré nize hoóidde Allattú magidde. Ene, toi Allaye beizzoti no goré dé óile, ó Ruhul Amin, tui honnúa maincóre tulá di, zeddúrot tulá dibi, héddúrot nac ói zaiboi dé, héddúrot nac ói zaiboi dé, kiyá hoi faros né? Mohluke mohlukoré nofá nuksan di no fare, Allattú diya fore. Hotá buijjón né? Allaye no dilé nuksan ói no fare. Tui uggúa hóñci manúic, honó hamot mazé añárar eçe honó hamot kamiyab noó dé manúic íbaré hóñci en hoó. Tui uggúa hóñci manúic. Kiyá? Ikká gilí, uikká gilí, ikká gilí, honíkka zaiyóre dúc mari kul no fai, akérottí Bangalot mazé gúliyoré boói táikkos. Ickóola gurúfor mazé góillos, neta kuwolor híyot boóiyoré, ar ezzonor hotá kiyá hoór, tottú ar ezzonor gín fúnile BP bari zaiboi dé yián tottú buzá no foribó né? Héଁ, te hobi dé ki añáre eén hoiyé, añáre eén hoiyé, hoibár agottí 100 bar báfi kené osós? Aññí dé fol, Aññí tin, añár manúic mukammel noó aññí. Aññí manúic mukammel noó de yían hoói fariyóre baade tottú ín nohoó foittó. Mane, natta ufa hoiyódde yían nohoó foittó. Kiyá? Aññí mukammel noó. Aññí ki hoiyúm yían tui hoói fares de hotá. Kiyá tottú buddíye nuáñçer, tor buddíye nuáñçer de buli tui ARSO-re rep gorí faijjós de. Tor rep goranir mazé ítara aij foijjonto dasa keñl uzu gorí tíyai nofarer de. Tor rep goranir mazé ítara aij foijjonto uzu gorí, keñl uzu gorí tíyai nofarer de. Agat tagat gura gara manúic asé de, íne ki hoói faribó? Ín tui men gurat asé de, híine ene tor hákikotoré zane. Tui ene agar mazé uite soñdar toñdar, fara tara dil dite ki toré sine né? Toré sada sida baáttu lailla dekér, híin buli táre ódode. Ki añára koumottú cókolor uore biccác beci, zatittú. Buijjós né? Toi étallai Olul Amin, BP no baraic. Tui hon maincór fua de híin añára sini, zani. Buijjós né? Tui ó bolke óite fare, maincóttu fuzar asar gorí sais, morin. Baade añár nam dóris. Nam dóribar agottú 100 bar báfiyo sais. Ken? Ken ede? Kiyólla hoitám aññí itar hotá? Yían báfiyo sais. Añár zoriya tui gail fúinnos buli hoór, tui uggúa mani ki? Edún ijjot ekkán tottú nuáñçer beçou. Eé? Edún ijjot ekkán tottú nuáñçer á? Kitab leikkós? Macállah. Tui mori gilé ói mottor hodún maincé tori bale duñribóu. Kiyá? Añárar manúic furan maincé hodún lekí giyói. Háñsa misá, hodúne Ruáingga nooloi bái aiccé en hoóiyoré leikké. Ar hodúne hoódde Raháimma Raháimma hoói Ruáingga óiye en hoói leikké. Ar hodúne hoódde añára eçé Mogóttu Musolman óiye diya, hodún Ruáingga óiye buli hoói endilla leikké, zar zar mone te te mone hoói ene leikké. Tui leikkódde eçé húruf uddá sóiyi noó beçou. Tui leikkódde eçé húruf uddá sóiyi noó. Honomikká zudi tui híbare PDF banaibálla, uggúa honomikká sistem banaibálla, héçe torgín beggín golot lotfa, torgín golot lotfa de maincé tor sistem ere noóddo bana. Tui yían hoói faros né? Hoçé hoçé dili, hone hone zane. Toi baki yó yían hoitó saidde tui añárar ikkar manúic, beijjeti noóis. Beijjeti noóis. Kiyá tor BP bari zaiboi. Ettór mazé BP barile manúic more. Tui de mor nam no dóros, more natta fua hoiyós de. Molla pabondi diyós buli hoór, ickóola gurufór mazé degói mone hoilé, ickó sára gurufót dile degói, ickóola gurufót dile degói, añáttu ín zorurot no. Tui toré eçé ze bídiyo loiza diyé, taré hoóis. Ín hotá. Baade no, añár nam dóribar cót 100 bar fikir goribi. Itar nam dórile more hone ite BP barái felaibó ni. 100 bar fikir goribi. Buijjós né? Ainda hotá ín no hoóis. Honódin udda. Nam no dóribi de. Dorhar foille hé durot guzi guzi mori zaibi de. Zorurot nái. Kiyá? Tor hé dur okat no. Tui zeddur tha mariyóre don maincór lebelot, ijjotola maincór lot, maincór lebelot tui gólibolla kucíc gorór, tui hé dur no. Añára ze ata táite híinlla goríyoré, híkka góliyoré dhek mari no faribi. Honó zagat. Honó zagat. Kiyá? Tor bafor zoriyo decót honó ekkán faida no, tor zoriyo faida no. Tor silsila asé de bongcó hínor zoriyo faida no óibo. Kiyá? Agor ól zikká fisór ól ikká. Tui keéngorí dhak mari hotá hobi? Hotá buijjós né? Ar bade nosól fisótte átais ais. Nosól fisótte átais ais. Hoikká foros goi. Yíano kucíc goris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.